Oke. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi. Oke. Suka-suka. Ah, nyanyi bae tuh. Oh. Iku deh. Dari? Hah? Di dalam ya, Kak, ya? Nah, itu bisa, Kak. Nyanyi bae, Kak. No, ngapa telat, Kak? Oh. Itunya. Ngomong lagi. Satu, dua, satu. Ngomong? Oh, kan bisa. Endâ' Bapak mo-limona è Kayungagung Radio. Kembali lagi bersama Kak Amet. Wis. Mana? Dari mana? Hah? Iyâ, terus? Iyâ, iyâ. Apa cè' itu? Dari mana, Bang? Dari mana? Hah? Serius? Gawe apa? Hah? Tidak, masih apa live kayak itu? Apa masih live? Wih. Apa? Ai. Cek, cek, cek. Cek, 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 cek. Cek, cek. Cek, cek, cek. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Cek, cek, cek. Na' ngapa kau? Melawan apa kau tuh? Nah, melawan. Bersih suaranya. Iya, kan? Jangankan diriku, semut pun pan marah bila terlalu. Epandi. Hoi, rokok tuh, ngapa lah kau masuk ke dalam ruang rapat ini? Ada kayak gila nih. Masuk dewek, emang mana? Kake, kake, tadi masuk ke mana, Kak? Cek, cek, cek. Dah, aman berarti. Cak galo. Nah, kotek laju pulo dia. Oke, pacak galo berarti aman, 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 aman. Hidup galo, Kak, ya, sudah? Sudah, hidup galo.